Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Good morning, hello people. Morning, morning. Hope you guys are doing great. So we have been hearing some news about how some campaign team of Obaseki, the way they say they want to raise money for Obaseki campaign, or if you want to put your picture on a billboard, or as in for signboard for Obaseki, you should bring money and all that. Please, I will urge you guys not to send your hard-earned money towards anything that get to do with the support of Obaseki. Don't send your hard-earned money. Oh, okay. Ugh. No. Do not send your hard-earned money towards anything that get to do with, too much maybe. Anything that get to do with the campaign of Obaseki, don't send your money there. Don't you dare. Don't try it. It doesn't make sense now. Don't you say it doesn't make sense? Obaseki that spent more than 50 billion naira buying PDP political tickets during the time that INEC put that people should go and buy tickets. Obaseki were nowhere to be found, the PDP. During the screening, he wasn't there. So just wake up one morning, he just want to jump the queue. So the only way people will allow him to do that is for him to, you know, is for him to pay dearly. Pay dearly for the ticket. And we all saw the way Ogbede Iyama Ogbede Iyama took him to court. Ogbede Iyama have to be brought out of court for him to close his mouth. You know? Obaseki have not invested 50 billion in any project since he has been in power. Obaseki never invest 50 billion for any project for Edo State. 50 billion wey you take go buy PDP ticket. He never invest am for any project for Edo State. Na you Edo person wey you come suffer follow Libya come Europe. Still dey refugee camp. They never give you document. You never know your fate. One Ogbogi na pepper criminal. You both should stop. Don't send your money towards anything that is supporting Obaseki. In fact, any politician, papa, if you want to run for governor office, you don't have the money, you enter house. Obaseki don dey buy jeep, jeep, big big jeep, eh? Bulletproof jeep for all those tough tough PDP criminal. Hey, the money don finish. Obaseki is running helter-skelter. Now he don dey blame Captain Osa. As the money and the deputy, they don dey spend. They dey spend their money yanga yanga, yafu yafu. Now they dey find big big men wey go come and come support them. Lucky Igbinedion, Lucky Igbinedion, wey EFCC arrest, so the money, our money wey he thief, wey they carry go America that time. Una never see the headline. Una go Google, una go tap am, una go see am there. Those are the group of people that destroy that state. Eh? Obaseki say APC no good. Dem say make him share money. When Obaseki enter APC, he use 50 billion take buy APC ticket. He use 50 billion take buy APC ticket. No be money wey he take dey buy jeep dey give them o. No be cash wey dey enter brown envelope wey dey give them for Osadebe Avenue. My people, this one no be joke. This one no be joke. Obaseki is in pain. The guy, him mind is in pain. He's in pain. He's passing through hell. You know how much that guy don spend, wey don release? Na him papa get PDP, wey go jump enter say make dem give am ticket. The man don spend through his anus. Don spend yaga yaga, Edo State money don finish. 50 billion. If Obaseki use am take do industrial park, e no go get head. 50 billion. If you carry that 50 billion face Gelegele seaport, e no go get head. Edo people, make una shine una eye o. This one na Ogbegi election na we enter so. Papa no know pikin, pikin no know mama. We go talk matter as matter dey. People dey jump enter Obaseki camp because of their own selfish interest o. Politics, those are all stomach infrastructures o. Yeah, it's just for their own gain. Before, me, I dey feel say we get youth for that state, we no get any o. All of them no get integrity. Na chop your own, make I chop my own, na dem dey. Make una no send una money. And that Obaseki dey talk say na so dem carry account number come out. Campaign for Obaseki. Make una dey put una money for Obaseki account. Obaseki share money give una mama during this COVID-19 period. This COVID-19, this coronavirus. Obaseki share money give una mama for village. No be una ma, abi no be una from here dey send money go give una family make dem take dey chop. Obaseki share one packet of Indomie for 20 family for this village wey dey back of Sapele Road there. Ah? Make una no give una, ah! When I hear am, I say, "Chai!" So the Lord dey look at Obaseki. They say na him dey control una for Europe. What a political dirty criminal. Eh? Na so that man come dey control una for Europe. Make una know any account of Obaseki wey dem share, make una dey write fraud put. Fraud, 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 scammer, scammers, scammers. Why do you go one Obaseki ya election? Ije na na eme gbona there. Oh, how many governor for Edo State don come and say make una dey give them una money? Come put campaign account. We send Obaseki message. Oh, school Obaseki. Make Obaseki show us one project wey he don commission for 4 years. Let Obaseki show you one project wey he don the office. Na you for here. Most of una dey social welfare. Una dey social. Social na e give una house for abroad. Na social dey feed una, feed una children. Na inside social money, na you want to go finance Obaseki campaign. Na inside social welfare money, you want to get finance Obaseki campaign. Make una dey shame, make una get sense. So Edo people, make una wake up. Make una no give Obaseki shishi towards the campaign. Una no, ah, God forbid bad thing. Una no try am, eh? Una no try am. All Obaseki campaign promises, you no do any of them. Gelegele seaport, you no see am. Subeb farm, Obaseki borrow billions, invest billions in that farm. We no see Subeb farm. Industrial park, we don see. All the, and we no see am. All his campaign promises fail. Even the project wey the past governor Oshiomhole even start, e no complete am. E get mind to spend 50 billion to go buy PDP ticket. E come come and say that he made well for Edo State. We no elect am for 2016, say make e come dey fight Oshiomhole. We did not elect him to come back using Edo money to be fighting anybody. 50 billion take go buy PDP ticket. Who he help? Make una no put. Because we never hear say Iyamu wan open account. Na Obaseki that we don hear so. Una no give any of them una money. If anyone wey no get money, make dem enter house. Don't finance their campaign. Make anybody no tell una say make una bring money, make una for put una picture for signboard close to Obaseki. Picture go close for, if you put your picture for the same signboard wey Obaseki dey. Na that one na him wan feed you, feed your family. Huh? Na that one na him wan pay your rent. Una funny o. Una no see wetin una use una money dey throway am. If not, all the finish. Abeg, if you no see wetin you go use your money take do, go find one of those market women, make una bless them. All those market women, they are suffering. Even the house wey they rent for that area, they no dey see, they never, na that is their excuse now. Eh? Their shed don burn. They are All the market burn down. Even the 100 million Obaseki promise Ekiosa market women, everything na audio, everything enter voicemail. Can't you guys reason? Why must you support anybody out of sympathy? Out of I just like am. No be say na the person achievement for the 4 years. Go Kano State, go see wonders. Go Rivers State, go see wonders wey Wike do. Any kind of financial raising funds towards Obaseki campaign, please do not remit your money. No send your money, no give your money, no donate kobo towards any politicians. God forbid. Yeah? That is asking for financial support from you that is in a different country, that is even living other government benefits to be supporting him. Please, Edo people, you people should not support any politicians. Kate kate, Obaseki. Obaseki! That man destroy Edo State. The man divide Edo people. He kill Edo people. He break Edo people house. He put Edo for prison. Edo people suffer. Edo people suffer. They are still suffering. We don't want him again. Abeg, we want a different person. Make we try something new. Make we try something new. I'm telling you guys. Obaseki is not, just look at his own 4 years. Na war. Obaseki 4 years na war. He use am take destroy Edo State. He use am fight everybody. He fought with everyone. Na war. You no go see good news carry come out. Bad win Obaseki. Bad news Obaseki. Ah, God forbid bad thing. No, no, no. Abeg, don't support Obaseki campaign. Don't give your money to that guy. No try am o. If you try, our ancestors will be very angry with you. Don't you dare. Don't dare. Don't try it. Don't give Obaseki. And even though na your papa, you want print T-shirt, bring money. You want buy face cap, bring money. Ah, ah. Face cap for which person? Obaseki. Make Obaseki go use the money print am, make e give una, make una dey wear, if una dey support am. Don't use your money to do it. What kind of rubbish is that? Albert Obasa is getting paid for shouting. Stanley is getting paid for shouting on social media. Na you wey dey diaspora, wey dey live under social welfare. Na you wan go dey use your money dey bless Obaseki life. Hey, una funny o. Una funny. Una own mumu, eh, na gear 5 na e enter, gear 5. Gear 5, eh, gear no waro all lie. God forbid bad thing. You people should wise up, eh? God for, very soon now, when President Owaro go say he wan open account, when Nigeria dey put money, and make e take run election. So that wetin happen? Ha. I think it's somehow. People should not donate money into any political account. Say that they raise funds. If you raise funds for, those are the government that have done well for their country. They have done well. What have Obaseki done for us in Edo State? What do we have there? We still don't have light. Our water board is not working. Our road is not working. Our schools are all, you know, backwards. Our healthcare system is in a big mess, in a state of illegally. You know, look at our markets now. They are all burnt down. We did not have a world standard fire services in any 18 local government in Edo State. What are you guys speaking? Hello, abracadabra. You both should just refrain from putting your money into any account that is set up by anybody. Anybody in support of Governor Obaseki campaign, don't put your money there. Don't put your money there. Oh. Our ancestor, eh? Yeah, so now you worry, you worry, eh? Una no try am. Don't you dare put your money there. Buy that one. All right, people. You guys have a blessed day. Eh? People dey wake up, dey go work. Obaseki dey find free money, we want to do campaign. Say na wetin happen? I come work finish now today, go put my money for Obaseki account. Say na wetin? Huh? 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 I kiss the honey. Yeah, dey smell. Bye for now, people.